Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Бүгүн биһиги бу Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан литературнай музейга поэт, драматург, прозаик, очеркист, тылбаасчыт, талааннаах уруйааччы Валерий Георгиевич Чиряев төрөөбүтэ 110 сылыгар аналлаах «Тыыннаах тыл» диэн ахтан-санаан ааһар киэһэбитин саҕалыыбыт. Валерий Георгиевич 1911 сыллаахха ахсынньы 19 күнүгэр Үөһээ Бүлүү сиригэр-уотугар төрөөбүтэ. Саха биир биллэр-көстөр тылбаасчыта буолар. 1944 сылтан СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, онтон Саха СССР га 1934 сылтан. Кини Дьокуускайдааҕы учууталлар институттарын тылга уонна литератураҕа факультетын үөрэнэн бүтэрбит эбит уонна Кыһыл ыллык литературнай художественнай сурунаалга аҕыс сыл устата редакцияҕа үлэлээбитэ. Ото бу Кыһыл ыллык диэн сурунаал Чолбон билиҥҥитинэн бастаан Чолбон диэн ааттаах этэ, онтон Кыһыл ыллык буолбута, онтон эмиэ төттөрү бэйэтин аатын ылбыта. Ол кэнниттэн отучча сыл барыта оскуолаҕа анаан ананан онно учууталынан үлэлээбит эбит. Ол курдук Уус Алдаҥҥа, Үөһээ Бүлүүнэн, Нам улуустарынан үлэлээбит эбит. Ол үлэлэрин тухары кини нуучча тылын учууталынан, саха тылын литературатын учууталынан бэрт ситиһиилээхтик, оҕолору кытта алтыһан үчүгэйдик үлэлээбит эбит. 1927 сыллаахха «Колхуостаах хоһооно» диэн маҥнайгы хоһоонун хомуурунньугун суруйбута уонна 32 сыллаахха бэчээттэнэн таһааттарбыта. Уонтан тахса хоһоонун хомуурунньуктаах, поэт сорох хоһоонноругар мелодия айыллыбыта. Бу «Саһыл сыһыы» диэн айымньытын пьесатын 1930 сыллаахха суруйбута. Бу пьесата сыана театр ханатыгар элбэхтик турбута. Инньэ гынан оччолорго бириэмийэлэрин да наҕараадаламмыта биллэр айымньыта буолар. Валерий Георгиевич Чиряев Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун Бочуотунай грамотатынан мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Тинник диэн тураммыт бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр биһиэхэ суруйааччылар кыттыахтара, Уонна дойдутуттан, Үөһээ Бүлүүттэн дьоно-сэргэтэ кыттаары олороллор, манна киирэн олороллор куйаар ситимигэр холбонон аймахтара, чугас аймахтара кыттыахтара. Инньэ гынан биһиги бу күн кини туһунан, олоҕун суолун туһунан, кини айар үлэтин туһунан кэпсэтэн, ахтан, атах тэпсэн олорон маннык сэһэргэһэрбит хайаан да наадалаах. Билигин биһиги истиэххэйиҥ Николай Алексеевич Лугинов биһиги музейбыт дириэктэрэ, саха народнай суруйааччыта Валерий Георгиевич туһунан кэпсиирин истиэххэйин. Валерий Чиряев саха литературатын Бу сэбиэскэй кэмин олох саҕаланыаҕыттан аата суола биллибит киһи буолар. Уонна кини аата кини элбэхтик бэчээттэнэн литературнай процесска олох эрдэ киирбит киһи буолар. Кини олох эдэриттэн киирбитэ литератураҕа. Уонна Валерий Сивцев дьоҕурдаах, чаҕылхай поэт быһыытынан киирбитэ уонна оттон биллэн турар бэйэтин кэмин быһыытынан кини политикаҕа чугас оччотооҕу олох уларыйыытын кытары олох мэҥэстэ иһиллэр кини сытыы тыллаах чаҕылхай поэт этэ. Мин Валерий Чиряевы кэнники кэмҥэ сылларга элбэхтик көрөн мунньахтарга кини кытта кэпсэтэн уонна эн-мин дэһэн чугас баайдык биһиги кэпсэтэр этибит. Валерий Чиряев Сэмэн Даниловка, Софрон Даниловка ити аҕа саастаах суруйааччылартан өссө букатын эрдэ киирбит киһи. Кини сааһынан эрдэ эдэр да буоллар кини букатын эрдэ Ойуунускай литератураҕа баар эрдэҕиттэн бары мөккүөргэ, бары уустук түгэннэргэ барытыгар кыттан кини сүрдээх тыы киһи эбит. Инньэ гынан киириэ да оһоҕор киирэн, этиэ да оһоҕун эппитэ эмиэ баар түгэн. Ол гынан баран кинини улаханнык оннук дириҥник ити атын дьоннор курдук системно салҕаан бара турбат эбит. Кини сыыһа-халты даҕаны позициялаах буоллаҕына онтукатын өтөр көннөрүнэн уларытынан кини комплиги дириҥэппэт оннук ураты киһи эбит. Онон кэнники даҕаны кини үчүгэй баҕайы, чэпчэки баҕайы куттаах сүрдээх киһи этэ. Дьэ мин Кэнники кини тылбааһынан дьарыктаммытыгар ол ону билэбин уонна Есенини кини ордук тылбаастаабыта уонна Есенини кини чахчы интэриэһинэйдик, үчүгэйдик тылбаастаабыта. Дьиктитэ баар бу Есенини хас эмэ саха улахан тылбаасчыктара, саха поэттара тылбаастаан сахалыы саҥардан тураллар. Уонна Чахчы бу бука барыта даҕаны исиэнин хайа өттүн сүрдээх дириҥник арыйан көрдөрбүттэрэ. Онно биири өйдүүбүнэ биирдэ Валерий Сивцев кэлэн баран, доҕоор, мин исиэниннээр ордук суруйдум ээ, кини хоһооннорун тылбаастаатым ээ диэн биһигини күллэрэн турар этэ. Оннук кини чэпчэки баҕайы, искренне баҕайы киһи этэ, сытыы тыллаах, туохтан да иҥнэн-бохтон турбат үтүө киһи этэ. Онон та бу бүгүн биһиги Валерий Чиряев саха литературатыгар биир бигэ миэстэлээх, кини дьиҥнээх поэт этэ, талааннаах суруйааччы этэ. Ону биһи ахтан аһарбыт наһаа наада. Дьэ ити иһиттибит Николай Алексеевич олус истиҥник ахтан аһарда, кини олус судургу, дьээбэлээх, талааннаах тылбаасчыт буоларын кини бэйэтэ эмиэ суруйааччы буолан үүнэн тахсарыгар эмиэ алтыспыт киһинэн буоллаҕа дии, ол кэпсээнин иһиттибит. Оттон бу суруйааччы Валерий Георгиевич кини наһаа үчүгэй очеркист буоларын билэбит. Бу холобура бу илиибэр тутан олорор бу билэр дьонум диэн кинигэтэ үчүгэй баҕайы бу манна очеркалара бааллар дии. Бу манна оттон кини алтыспыт дьоннорун кытта эмиэ туһунан суруйар, ол курдук Стротта туһунан суруйар кэпсиир итиннэ. Бу бүгүҥҥү тэрээһиммит маннык буоларыгар биһиэхэ күүс-көмө өйөбүл тирэх буолбуттара Үөһээ Бүлүү Хоро нэһилиэгин администрацията уонна Федоров аатынан киин библиотека үлэһиттэрэ. Биһиги киниэхэ махтана, кинилэргэ махтанабыт уонна оттон салгыы эмиэ маннык санаа атастаһан, кэпсэтии быһыытынан маннык икки өттүттэн куйаар ситиминэн да буоллар салгыы кэпсэтэн баран иһэбит. Дьэ, презентацияны көрүөххэ эрэ. Суруйааччы туһунан презентациялаахпыт, оттон онно көрүөххэйиҥ эрэ. Ыытан ис эрэ, ыытан ис. Ол онно баран эрэ. Валерий Георгиевич Дьэ, салгыы баран иһиэҕэ, презентациябыт көстүөҕэ. Биһи билигин кэпсииригэр тылы бэрэбит. Николай Егорович Винокуровка, поэт, прозаик, Платон Севич Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреатыгар, биһиги музейбыт биир тутаах сүбэһиппитигэр, научнай сотрудникка. Дорооболору. Дьэ, кырдьык даҕаны Валерий Георгиевич буотун эрдэ олох оҕото кырдьан ити Платон Алексеевич Ойуунускай туоҕар туһунан кэпсэтиигэ Кыһыл Ойуун туһунан эн кэпсэтиигэ кини эрдэ кыттан төһө да оҕотук буоллар ону Ойуунскай бэлиэтээн турар. Буотун атын оҕотук буотун оҕотук Валерий диэн этэр. Ол дьэ ол хаҕантан ыла кини үрдээх поэт быһыытынан биллэн-көстөн үрдээх булгас өйдөөх поэт быһыытынан уонна үрдээх элбэх эпиграммалары бэрт түргэнник оҥорор киһи быһыытынан биллибитэ. Уонна оттон кини бэйэтэ хайдах эрэ туохтаах сыыһаны-халтаны эмиэ таһарталыыр киһитэ, онно биир түгэҥҥэ сыыһа улахан буруй оҥорбутугар туохха суруйааччы уһуйуугар дьүүллээһин буолбут Платон Алексеевич оччолорго туох председатель эбит. Ону дьэ кытаанах оҕустук бастаан кииритилэр эппит бу биһиги суруйааччы аатын түһэрэригин бу Валерий Георгиевич маннык быһыыны оҥордо гыннаата. Онон бу киһини мин санаабар бу суруйааччытыттан тохтотуохха баар этэ диэх курдук эппит. Инньэ диэбитэ Валерий поэт быһыытынан үрдээх туохтаабыт уйадыйбыт улаханнык чэйи элбэх хололаабыт бичиктээх дьоннорго мин биир эрэ туохтаахпын мин мин ол уруйааччы сойууһа диэммин чилиэнэ диэммин киниискэлээхпин онон онтугум быдьык буоллахпына оттон мин хатаан да олорбот буоллаҕым дии диэбит онуоха Ойуунускай эппит Платон Алексеевич бэрэ бэрэ ол кини эппитигэр онно уйадыйбытын көрөн баран эппит бэрэ то биһи бэйэ тохтотон эриэхэ бу кэпсэтиини кинини биһи оттон туох бүтэһик тугул кытаанах быыбары биэрэн баран тохтотон эриэхэ бэ устар туһунан билигин тохтотуоха диэбитигэр онто онто кини эгди буолан ол онтон ыла кини то хойустан тахсыбатаҕа ол курдук үйэтин тоҕору сылдьыбыта ити биир ити биир түгэн уонна буолла мин бэйэм оттон алтыһан ааспыппар үрдээх элбэхтик туохтуур этим алтыһыбын ону биирдэ дьэ мин оччолорго суруйааччы уһуйууга профком буола сылдьыбытым биир кылгас кылгас түгэҥҥэ онно буоллаҕына Ульяновскай куораттан кэлэ сылдьаллар туохтар да улахан дьоннор оччолорго обкомуну үлэһиттэрэ олор кэлэн миигин туран биирдэ биирдэ көрбүппүт Валерий Георгиевичпыт ыһыах президиумар тиийэн Ульяновскай дьоннору кытта кэкэлэһэн олорор эбит. Ону тугу эрэ кэпсэтэр игини. Ону миин эттилэр те профком киһин көр да ити ити билигин туохха көтөн бараары олорор дьоннорго мэһэй буолан эрэ киһигин көр диэтилэр. Онно мин сүрэ тиэмин оҕонньору эттим. Валерий Георгиевич эн ити Эн биһи туспа олороммун кыратык кэпсэтэ түһүөх эрэ. Мин тылбаас туһунан исиниин наһаа да үчүгэйдик тылбаастыгын. Ити киһи хатан сахалыы этии хоһун эн дьэ булар эбиккин сахалыы диибин. Дьэ холобура билигин ийэтин туһунан туохха хоһооҥҥо этэр староверкам старомодном ветхом шушине диэни ол шушун диэн туох тыл иҥин эбитин эн быһаара барбаккаҕын үчүгэй баҕайытык эппиккин ээ эргэ нэк сону бүрүнэн диэҥҥин ити сахатытан наһаа да бэккэ буолбуккун диэтим эбэтэр буоллаҕына ити эн диэн үрдүнэн дьэ киһи тот вечерний несказанный свет диэни дьэ киһи хайдах этиэн сөбүй сахалыы ону эн күн күн сарыала тыкаара тыктын диэҥҥин наһаа үчүгэй баҕайытык этэн кээспиккин диэт Оннук көрө онно дьэ туохтаан дьэ сэгэлдьийдэ кини үрдээх туох баай ити дьоннор атталарын курдук хайдах сэгэлдьигэ соҕус киһи. Онно дьэ кырдьык диэн мин туоратан дьэммин антах кэпсэттибит уонна дьэ били кини эдэриттэн сөбүлүүр оҕо сааһын мин этэбин. Дьэ Валерий Георгиевич бу маны көтөҕөн кэбиһиэх эрэ диэн. Суох суох мин сөп буоллум бүттүм манан олох олох тохтоон. Дьэ онно мин салынным ээ бу киһи Иһэр киһи аатыр ааттаах эрээри бэйэтин нуорматын эмиэ билэр кырдьаҕас эбит. Иннин эмиэ кинини улаханнык ытыктыы анаабытым. Ол мэтэ уох бара да туруо сөп курдук этэ. Ол ону инньэ гыммат эбит. Онон буолан кини бу хара холуур туоҕар диэри ол син балачча сааһыран баран барбыта бу олохтон. Инньэ гынан дьэ ол кини кинини ол наһаа аһыыр аска уоммут киһи курдук этэллэрэ ол сороҕо сыысхалардаах эбит диэн мин бэйэм тус бэйэм өйдөөбүтүм. Үчүгэйдик билэр дьоннор кинини араастаан кэпсииллэр. Ону була мин биир, биир түгэни манна Семен Даниловкин дневниктэрин таһааран турабын, онно хас да сиргэ Чирээп туһунан этэр. Онно дьэ холобура биир сиргэ маннык эппит. Валерий Чирээп биһиэхэ ураты поэт. Биһиги оҕо сылдьан кини хас хоһоонун барытын кэриэтэ нойосуус билэрбит. Ити кини маастарыстыбатыттан этэ. Оччотооҕуга кини курдук үөрэ-дьүөрэ тыллаах поэт суох этэ. Ритмэ, музыка, аллитерация, ритмэ наһаа чуолкай буолара. Ити биһигини кыайара. Ол иһин кини хоһооно ардыгар логиката суоҕун, сорох ардыны төрүт да өйдөммөтүн, этии да кыайан тахсыбатын аахсыбат этибит. Кини эмньитин сонуна сити быһыылаах этэ диэн ахтар. Ону буллаҕына дьэ мин ити ааттаахтык да күн күн бүгүҥҥэ диэри биһиги эрэ көлүөнэ буолуо да биһиниинээҕи да көлүөнэлэр бары ыллаабыт ыллаан миэхэ сиэстэрэ диэн хоһоону холобур ырытан көрдөххө хоһоон быһыытынан ырытан көрдөххө бастаан этэрэ үрдээх үчүгэй Ону ыллаан миэхэ сиэстэрэ диэн таҕылыннар. Ону мен ити сиэстэрэм диэн тугуй? Медицинскэй сиэстэрэ дуу диэтэхпинэ, күн күлэр. Оттон балтым диэтэҕим дии. Оттон эн балтым диэбэххин тоҕо эмиэ сиэстэрэлээтин диибин. Ол курдук онтутун була кэнники өйдөөтүм була кини ритмени олох чуолкайдык оҥорор киһи. Ыллаа миэхэ сиэстэрэм диир, онтон сааллар этиҥ сааскы кэм сардаҥатын сон. Сааскы кэм диэмээр ритмэлээн кэбистэ этэ. Онон буоллаҕына кини хайаан да итинник гынар. Ону бу хоһооммутугар буоллаҕына Ардыгар туохтар бааллар эмиэ ити Семен Петрович эппитигэр дылы туох дьэ киэһэ көтөр саҥата төһө намтыы уоскуйда диир. Киэһэ көтөр саҥата өссө биллиэхтээх дэгинэн ыллахха кус хаса саҥатыттан оччолорго бу кини кини эдэр сааһыгар ол киһи утуйбут оннооҕор биһи көлүөнэ өйдүүр кус хас саҥата киэһэ олох бу элбиир буол Дьонтон маастарствота бэрт буолан этэр, тимир ууһун кыһата чуҥкунууру уурайда. Дьэ бу чахчы поэтическай булумньу үрдээх үчүгэй. Ити ол уоскуйда диэн тылбыт чуҥкурда диэн дьэ ол били чуҥкунууру уурайда диэҥҥэ ритмэлээри дьэ ол итинник тыллары туттарым. Онтон дьэ үһүс көпүлүөппүтүгэр буоллаҕына олох киһи кыдьык сөҕөр сыыһата сылдьар эбит, ону ким да билбэт, ону ыллыыбыт, бары таптаан ыллыыбыт уонна ону кэйэн тохтообут. Ыллаа хайдах кыыс санаан, ыраах уолун күүппүтэй, хараҥа түүн быыһынан хап-харанан көрбүтэй. Ити истэргэ үчүгэй баай курдук. Ол күнэн баран хараҥа түүн быыһынан хап-харанан көрбүтү кини хайдах көрүөхтээҕэ эбит. Ону, ону ким даҕаны ону бу сыыһа уруйбута диэбэт. Ити Семен Петрович этэригэр дылы диэбит киһи үчүгэйэ бэрт, маастарыстыбата бэрт уонна итини Ханнык да күн бүгүнүгэр диэри ханнык бара баайба ханнык баара кэпсэтии ити ыллаа миэхэ сиэстэрим диэн ырыата суох буолбат. Мелодиятын ол Федор Корнилов уруйбут эбит. Үчүгэй баҕа дэгэрэн курдук туохтаах мелодиялаах бэйэтэ даҕаны ол иһин буоллаҕына хайдах эрэ туох үчүгэй баайытык киһи киһи өйүгэр хатанар музыката да хатанар уонна тылы даҕаны ити хатанар кыра сыаллардаах да буоллаҕына онно ким даҕаны ааҕааччы даҕаны истээччи көрөөччү даҕаны онно болҕомтотун уурбат эбит. Семен Петрович иккис маннык ахтыыта буоллаҕына сүрдээх интэриэһинэй үчүгэй. Кини Валерий Кирияпий ииппит уоллааҕа Роберт диэн. Роберт диэн уолу аймахтарын уолун иитэ ылбыт. Бэйэтэ уолу суох кыыстаах эбит. Ону ол киһи буоллаҕына сүрдээх үчүгэйдик Бу айар үлэҕэ ыала биир уопсай тэтэрээтин ылан Семен Петрович көрбүт уонна көрөн баран улаханнык дьэ бурдук диэн суруйар. Роберт Чирээп диэн Валерий ииппит уола дьиҥнээх поэт харахтаах киһи үөскээбит. Өскө үөрэннэр үлэлээтэр ханнык да бэйэлээх буордуур талаан дии ханнык да бэйэлээҕи буордуур талаан дии санаатым. Наһаа хайҕаатым. Иһит эрэ диэн баран дьэ бурдук холобурдатыы. Туман табах уурунан, ый аргыстанан аттанным, чуҥкук чуумпу сыһыынан сыҥааҕырдар сыарҕам, сыҥааҕырдар сыарҕата дьааһыйар. Айан суола маска хатыллар, мастар дьуохар тэптилэр, уокка сарбайбыт үөт анныгар халлаан суорҕаннаах хонобун диэн. Ити ирдик курдук үчүгэй баҕайыны киһи сыккына түһэр образтара бааллар эбит, онон үөрэнэр эбитэ буоллар бу киһи улахан биллэр поэт буолуо эбит. Семен Петрович хаһан даҕаны мээнэ халлаантан ылан хайҕаабат. Онон бу чахчы даҕаны поэтическай көрүүлэрдээх киһи эбит, онтутун сайыннарбакка хаалбыт диэн оннук хомойон бэйэтин дневнигэ бурдук суруйар. Итиччэ сытыы этиилэри бүтүн тэтэрээттэн хоһооннортон буллум диир бу манна холобурдарын этэр. Ону баччааҥҥа диэри биир да хоһоонноно илигэ билиҥҥэ диэри хомолтолоох хоһоонноноро буоллар диэн суруйар. Онон буоллаҕына кини Валерий Чиряев талаана ол ким ииппит уолугар бэриллибит эбит уонна ол ол киһи эмиэ хайдыбакка хаалан хааллар хаалларан кэбиспит талаанын кыайан ситэри арыйбатахтан кэпсиир. Икки түгэни бу улахан Семен Данилов дневнигэ диэн кинигэ кинигэҕэ киттэн аҕаламмын Валерий Георгиевич кырдьык даҕаны сүрдээх интэриэһинэй киһи эбит диэммин уонна ити туоҕун даҕаны ол сыысхал курдук даҕаны ону кини туох били тыла үчүгэй эбит ритмэтэ чуолкай эбит инньэ гынан ким да болҕомтонун уурбат эбит ону ити бастаан арый атын строкалар этэ ити туоҕа ону буолла кэнники кини тупсаран ити ритмэтин өссө чуолкайдаан биэрээри ол хараҥа түн быыһынан хапхаланан көрбүтэ диэн үрдээх туохта чопчулаан биэрбитэ. Онтуота буоллаҕына бастакыта сис син сөп этэ, киһи тутуспат курдук этэ. Онтон дьэ ити итинник уларытан биэрбитэ. Онон буолла үрдээн тириэни баҕайы буотун кырдьан баран үрдээх чэпчэки баҕайытык кэлэр барар сыытан баҕайы киһи этэ үрдээҕин. Онон биһиги өйбүтүгэр санаата биһи да көлүөнэ кэнигэр Валерий Чиряев диэн дьэ капелларынан ити туохтарынан сылдьар киһи баара уонна үрдээх үчүгэй бу кэнникээҥҥэ диэри урут ким даҕаны урут урукку көлүөнэ дьоннор сиэккэ диэн бар ас сиэккэтэ диэн ол ас сиэккэтигэр туох бар аһын үөлүн уонна ол бытыкыта баар буоллаҕына пиибэ эҥин уга сылдьар буолар онтуоту барыта көстө сылдьар буолла онтуотун топпутунан киһитэ он наһаа интэриэһинэй бүтэй тугу идея диэбитин мин өйдөөбөппүн аҕа сиэккэлээх буолар Оччолорго оннук муодатыбатта. Онон ол мин өйбөр итинник хаалбыт уонна үрдээх үчүгэй мин ордук исиэнньэни ити кырдьык даҕаны ити принцип буолла сахатытыы принципэ диэн дьиҥнээх олох тылбаасчыт буоллаҕына то ону хайдара адекватнай курдук ол шушине диэн тылы баҕар биэриэ эбитэ буолуо ону кини буолан саха өйдөбүлүгэр чугас кини нэк сону бүрүммүт дигинэн улахан нууччаларга нэк куобах суох буолла Онон үрдээх үчүгэй баҕайытык итирдик кини үлэлээбит хамсаабыт киһи. Итирдик мин Николай Егорович үчүгэй баҕайытык ити кэпсээтэ народнай поэт мээнэ киһини хайҕаабат көрбөт диэн ону дневнигэр инник суруйан хаалларбыта. Бу Валерий Георгиевич Чиряев дьиҥ чахчы талааннаах тылбаасчытын быһыытынан ити этиллэр. Атын бу этэн аһарыахпын баарабын Валерий Георгиевич бэйэтэ эмити Ойуунускай туһунан этэн аһарбыт. Арай була маннык диэн суруйбут. 1930 сыллаахха 19 сааспар Саһыл сыһыы диэн революционнай пьеса бастакы варианын хоруйдум. Бу пьеса премьерата театрга Саха сиринээҕи Советтар съездэрэ аһыллыытыгар туруоруллубута. Платон Алексеевич Ойуунскай бу пьесаны миэхэ букатын да эппэккэ туспа кинигэнэн бэчээттэтэн таһаарбыта. Мин студент сылдьаммын биирдэ издательство редакциятыгар кэлбиппэр ким эрэ эттэ. Ити хоско киирэҥҥин кассиртан ханарааргын ылар үһүгүн диэн. Миэхэ түөрт мөһөөх биэһэн солкуобай харчыны биэрдилэр, итиччэ үбү илиибэр тута илик киһи үөрэн, атаҕым сири билбэт буолбута. Ол курдук Ойуунускай миигин соһуччу үөрдүбүтүн хаһан да умнубаппын. Оттон кини итинник үтүөнү миэхэ оҥорбутун туһунан биирдэ да ахтыбатаҕа, сиэр быһыытынан буолуох буолбутун курдук ааспыта. Улахан дьоһуннаах киһи саха чулуу поэта, учуонайа итинник киһи этэ. Эмиэ кини инициативатынан ыытыллыбыт Саха сиринээҕи бастыҥ драма иһин республикатааҕы конкурс жюрита ити сыл Саһыл сыһыы пьесабар миэхэ маҥнайгы бириэмийэни анаабыта. Дьэ бу манта көрдөхпүтүнэ бу сытыы-хотуу турбут-олорбут, кэлбит-барбыт эдэркээн уолу Платон Алексеевич эмиэ таба көрөн, сэргээн бу Ойуунускайы эмиэ бэйэтин маннык иһигэр киллэрэн маннык бириэмийэҕэ анаабыта бу эмиэ сүрдээх үчүгэй суол буолар. Чэтинник баран иһэбит. Биһиэхэ бу куйаар ситиминэн холбонон олороллор. Күн бүгүҥҥэ диэри иннэ-түннэ түөлбэлээн Үөһээ Бүлүү хоротунан, Үөһээ Бүлүү бэйэтинэн түөлбэлээн олорор дьоннорбут Чиряевтар, Валерий Георгиевич Чиряев аймахтара олороллор. Олох чугас аймахтара Баассаттан төрүттээх диэн бу кинигэҕэ уһуруллар. Бу кинигэни биһиги олох бу тутан олоробут. Сүрдээх үчүгэй кинигэ этин Николай Егорович этэн аһардыгыт диye Роберт диэн ииппит уола. Ииппит уолун бу оҕолоро кыыһа күтүтүнээн оҥорон таһаарбыттар икки туомун бу биһиги национальнай библиотекаттан быыстапка оҥорон туруорабыт. Национальнай библиотека үлэһиттэрэ биһиэхэ олус күүс-көмө буолаллар. Инньэ гынан бу кинигэҕэ барыта киирбит. Сүрдээх үчүгэй кинигэни уһуруйбуттар эбит. Манна библиографическай ыйынньыктаах эпиграммалара суруйааччылар тустарынан эппитэ, тыыммытын барытын хомуйан киллэрбиттэрэ. Наһаа үчүгэй олох ханнык баҕарар саха киһитин сүрэҕэр киирэр киһини байытар үчүгэй кинигэ буолар. Инньэ диэн туран биһиэхэ бүгүн бу таҕыстылар Хоро нэһилиэгин баһылыга Семен долгуйамын ола ааттарын долмугар Семен Николаевич Чиряев баһаалыста истэбит. Үтүө күннэр. Бүгүн Валерий Георгиевич Чиряев 110 сааһыгар анаммыт ахтыы күнүгэр мустубут барыта кыттааччыларга, аймахтарбытыгар. Оттон мин бэйэм тыл үөрэҕэ уһуох киһибин, ол гынан баран аймах буоларым быһыытынан оттон бу кыратык Валерий Георгиевич төрдүн ууһун туһунан ахтан ааһыттын баҕарабын. Ол курдук эппиттэрэ курдук Валерий Георгиевич Чиряев бу 1911 сыллаахха ахсынньы 19 күнүгэр Оччотооҕуга икки сүөдүгэй билигин Хоро нэһилиэгэр манна биһигиттэн илин диэки 6 километр дьаһатар Тыымпы диэн алааска төрөөбүтэ. Ыалга бастакы оҕоннон кини аҕата Георгий Николаевич Чирээп диэн оччотооҕу бэйэтин көлүөнэтигэр үөрэхтээх, кыра да буоллар үөрэхтээх уонна оттон нэһилиэгэр ыстаарыста диэн билиҥҥинэн оччотооҕу кинээс билиҥҥинэн баһылык буолуо. Киһи бэйэтэ айдыылаах киһи бу сэттэ оҕолоох, сэттэ оҕолоро бары учууталлар диэххэ наада. Ол курдук ити Валерий Георгиевич эмиэ бу хороҕо да учууталлаах сылдьыбыт, Үөһээ Бүлүүннээн, уонна ити атын оройуоттан эмиэ учууталлаан. Онтон кини кэнниттэн кэлэр Валерий Георгиевич Чиряева диэн бу Үөһээ Бүлүү улууһугар аан бастакыннан саха сыл үтүөлээх учууталын аатын ылбыта Георгий Георгиевич Чирээп диэн эмиэ уордьаннаах учуутал, онтон Зинаида Георгиевна, Мария Георгиевна, Виктор Георгиевич уонна хаамай кыралара Паша Георгиевна диэн эмиэ Кэбээйигэ учууталлаан олорбут. Онон бу өссө онно даҕатан эттэхпинэ бу Георгий Николаевич бу сэбиэскэй былаас буолбут кэннэ 19 сыллаахха Тыымпыга бээтин диэтигэр оскуола арыйар уонна Бодойботтон баран Астер диэн учуутал аҕалар бу Астер буоллаҕына Исидор Бараахап учуутала буолар. Ол аҕалан оскуола арыйан бу Хоро нэһилиэгин оҕолорун үөрэттэрэн биһиги нэһилиэккэ сырдыгы үөрэҕи киллэрбит киһинэн буолар. Онон бу биһиги нэһилиэкпит оскуолата Георгий Николаевич Чиряев аатынан орто оскуола диэн. 19 сыллаахха 100 сааһын туолбута. Онон нэһилиэкпит оттон бу Үөһээ Бүлүү улууһугар өрүс хаҥас биэрэһиттэн нэһилиэктэртэн хаамай улаханнара тыһыынча күүс күүрбэттэ киилээхпит уонна оттон манна улахан оскуола, детсад, туппазал, социальнай объектар бааллар, культура киинин библиотека, модельнай библиотекалаахпыт. Уонна оттон Валерий Георгиевич мин 71 сыллаахха 60 ааһыгар кэлэн барбытын оттон өйдүүбүн. Онно оччолорго биир үчүгэй баҕайы туох баар этэ. Ити суруйааччылар да буоллун, поэттар да буоллун оройуоннарынан сылдьаллар үрдээҕин. Ити хаһыакка оруйдулар. Билиҥҥи оҕолор оччотооҕу уруйааччылардаах буолуох, ити билиҥҥи уруйааччылар да биллэр. Ол баас чуолкай. Биһиги да иһиэрдэрбит оннуктар. Онон ити онно элбэх уруйааччы эллэйдээх айым буолан кэлэн барбыттарын өйдүүбүт. Манна кулуупка үрдээх үчүгэй тэрээһин буолта, нэһилиэгинэн тэрийбиттэрэ. Оччолорго тамактооннаах киһини биһи оҕолор кырдьаҕас оҕонньор курдук көрөр этибит гынан кырдьык итэр курдук кутуу-хатыы дьаарба баҕайы киһи этэ биһиэхэ кэлэн оттон чайдаан барбыта. Онно буоллаҕына биһи дьиэбитигэр биир эрдэ төрөөбүт ынах оҕотун илэ иитэн турбуппут уйан тара. Ону көрөн баран дьэ киһибит үөрдэх оо дьэ олох хака балаҕанын санатта ньирэй хаамаайдар эбит. Дуонтайгыт тыһы дуу оҕус дуу диэбиппит диэбит ону аҕам оҕус диэбитэ дьэ маны Валерий диэн ааттаан бу оҕускутун ньирэйгитин диэтэ. Уонна күлэн моһол буолбута. Аны дьээбэ киһи быылаата оттон кэлин эмиэ биһиэттэн үөрэнээт диэн Валерий Георгиевичтыы көрсөөччүбүт. Уонна дьэ бүттэрин курдук уон үс сыллаахха коммунник кинигэ таһаарбыппыт. Бу нэһилиэгинэн уонна манна сиэнэ Елена Уроветтовна көрөн олорор буола кини үрдээхтик көмөлөспүтэ, үүйбүтэ-көппүтэ. Улуус дьаһалтата баһылык Владимир Поскачин көмөлөспүтэ. Оттон 15 сыллаахха бу иккис хомуурунньугу таһаарбыппыт нэһилиэк бэйэтин күүһүнэн. Онон оттон туох диэхпин өттөһүммүт Валерий Георгиевич биһиги үйэтитиигэ эн үлэни ыытабыт уонна ыыта турабыт. Уонна оттон манна кинилэр дьоннорун дьиэтигэр нэһилиэк музейын аспыппыт, оттон билигин хомуйан онно тымныы буолан ону көрдөрөр кыахпыт суох, онон бу барыта бобуу хаайыы. Тимир этэрин билдим уонна бу маны тэрийбит дьоҥҥо эһиэхэ махтанабыт, биһи бу аймахтар ааттарыттан уонна бу билэр суруллубут суураллыбат диэбиттэрин курдук бу суруйааччылар да, поэттар даҕаны ааттара маннык ахтыллара үйэттэн үйэҕэ барара сүрдээх үчүгэй. Онон дьэ барыгытыгар махталгытта. Семен Николаевичка биһиги махтанабыт. Тон бу үйэтитии диэн ханнык баҕарар суруйааччы били аймахтаах буоллаҕына диэн сүтэн оһон хаалбат уоннаттан кини айымньылара хос-хос бэчээттэнэн маннык түгэннэр түбэстилэр эрэ кини туһунан ахтыһан ааһар бу биһиги литературнай музей туохпут сүрүн үлэбит буолар буоллаҕа дии. Онно те аймахтарыгар биир дойдулаахтарыгар тахсаммын инник куйаар ситиминэн маннык кэпсэтэрбит олус үчүгэй. Маннык биһиги бэҕэһээ иллэрээ күн Николай Босиковка эмиэ буолбута. Тинник баран иһэр. Ол Георгий Романович Кардашевскай туһунан кэпсэтии буолбута. Биһиэхэ бэйэбит олохтоох культура киинин үлэһиттэн бу Валерий Георгиевич хоһоонугар уһуллубут «Ыллаа миэхэ иэстэрин» диэн ырыаны ыллаан эһиэхэ бэлэхтиэҕэ. Сөп, махтанабыт. Елена Ларионова толоруутугар Саха Республикатын культуратын туйгуна толорор «Ыллаа миэхэ сиэстэрэ» диэн ырыаны истиэххэйин. Сиэстэрэ. Э, бэйэ. Ылан кэс. Киэһэ саҥата Тэйэн уоскуйда Тимирун кыһата Чуҥкунура уурайда Тимирун кыһата Чуҥкунура уурайда Ыллахайда кысанан Ыраах уолун күппүтэй Хараҥа күн быыһынан Хапхараннан көрбүтэй Хараҥа күн быыһынан Хапхараннан көрбүтэй Ылла миэхэ сиэстэрэн Ыйдаҕаҕа долгутан Саллар этиҥ саас кигэн Сардаҥатын санатан Саллар этиҥ саас кигэн Сардаҥатын санатан Оо, үчүгэй. Махтанабыт Вилена Ларионоваҕа. Кылгастык бу «Ыллаа миэхэ сиэстирэм» диэн ырыа туһунан эттэххэ, бу Валерий Георгиевич кинигэтигэр суруйбут, бу кинигэтигэр онно буоллаҕына Кыһыл Ыллык сурунаалга кини үлэлии сылдьан Николай Егорович Мординовтыын бииргэ үлэлээбиттэр редакцияҕа. Ону арай биирдэ Дьон бииргэ үлэлээбиттэр уонна биир дьиэ олорбуттар. Биир дьиэ кэргэн курдук олох ыкса кэккэлэһэ олорбуттар дии уопсайга. Ол оннук дьоннор арай хаас кустуу барбыттар, онно кустаан кэлбиттэригэр арай Федор Корнилов кыыһа Николай Егорович Мординов кэргэнэ Любовь Федоровна бу суруйааччылар ыкса чугастара, наһаа искусствоҕа, литератураҕа чугас туох маннык били бастаан кини киниэхэ этэллэр эбит да ааҕан иһитиннэрэллэр айымньыны сыаналыыр игин. Ньыгынан бу Любовь Федоровна ыллаан иһитиннэрбит кустаан кэлбиттэригэр. Дьэ, онуоха буоллаҕына наһаа Валерий Георгиевич соһуйбут, астыммыт, дуоһуйбут. Дьэ, ити кирдик бу ырыа Федор Корнилов музыкатыгар Любовь Федоровна бэйэтэ ыллаан толорбутунан биллэн норуокка күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри уостан түспэт ырыанан буолар. Биһи музейбытыгар урут ким Далан кэргэнэ Яна Даниловна киирээччи дии. Ааха, дьэ кини манна биэчэрдэргэ Кини это манна үлэлии илдьибит. Манна үлэлии илдьибит урут. Ааха. Уонна дьэ бу ыллаа миэхэ сиэстэрем диэн ырыа коронката үһү. Далан кэргэнэ Яна Викторовна. Оо, саха ырыатын барытын билэр. Ордук диэти Ордук сөбүлүүр ырыата бу ыллаа миэхэ сиэстэрем диэн ирдэһи. Сөп. Дьэрэ билигин аны буолла биһиги истиэххэйин Софрон Романович Хобусаров бу саха тылын литературатын учууталыгар кини кэпсээнин истиэххэйин. Бар да? Үтүө күнүнэн Бу биһиги биир дойдулаахпыт Валерий Георгиевич Чиряев 110 сыллаах үбүлүөйдээх күнүгэр кыттар, бу биһиги тэрээһиммитигэр кыттар коллегаларбытыгар, түмэл үлэһиттэригэр өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буолуо. Валерий Георгиевич Чиряев аатын холобура биһиги оскуолаҕа үөрэтэ сылдьар бэйэм саха тылын идэлээх учууталбын үөрэтэ сылдьар Учуутал буоларым быһыытынан бу ааспыкка 5 сыллаата Валерий Чиряев төрөөбүтэ 105 сылыгар аналлаах научнай практическай конференция тэрийэн ыыппыппыт оҕолорго бэйэбит испитигэр диэн. Манна булааны баалайдаҕына элбэх оҕо кыттыыны ылбыта. Араас темаҕа дакылаат суруйан кыттар. Сөп ол үлэбитин быйыл эмиэ салҕааммыт бу Дойдум хоро диэн саҥа бырайыак саҕалаан суруйан билигин аны оҕолорбутун ити бастакы көлүөнэ оҕолор, иккис көлүөнэ оҕолор буолаллар. Билигин үһүс көлүөнэ оҕолорбутугар бу төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрии, иҥэрэр сыалтан бу төрөөбүт дойдубутугар сыһыаннаах дьоннору, күөллэри, сирдэри үөрэтэр, чинчиттэрэ сыаллаах ити дойдум хоро диэн бырайыагы эмиэ саҥаттан сөргүтэн үлэлээн эрэбит ити үөскэппиттэр. Валерий Чирээп холобура ити поэзиятын поэзиятын холобура ылан көрдөхпүтүнэ оччотооҕу кэм олоҕун мөккүөрүн тыыннаах туоһулара кини хоһоонноро, кини эпиграммалара буолан. Онон булаан ити 30 сыллардааҕы саха литературатын биһиги сөпкө сыана быһар буоллахпытына бу Валерий Георгиевич хоһооннорун айымньыларын ситэ ырыппатахпытына, аахпатахпытына хайдах эрэ аҥаардастыы кэлтэйдии соҕус буолуон сөп курдук. Инньэ гынан буолаа бу Чиряев айар үлэтин өссө дириҥник ырытан, оччотооҕу саха литературата саҥа атаҕар туран эрэр саха сэбиэскэй литературата үөскээһинигэр сорох мөккүөрдээх боппуруостарыгар бу Чиряев айымньылара миэхэ үөрэтээччилэргэ даҕаны, чинчийээччилэргэ даҕаны улахан көмө буолуо этэ. Онон буоллаҕына бу Чиряев Валерий Георгиевич туһунан өссө инникитин дириҥник хорутан чинчийэр, киэҥ ааҕааччыга тиэрдэр сорук биһиги иннибитигэр турар. Сөп. Уонна ити Валерий Чиряев туһунан холобура бэйэм кинини тыл маастарын быһыытынан үрдүктүк сыаналыыбын. Тыл маастара көстөр ити кини кылгас чаҕылхай эпиграммаларыгар. Итини кылгас этиилэри Саҥабыт Онон була ити хайдаамытынан бу эпиграмма жанрын хайдар хаҥаттан көрөн истэн бу манна аналлаах холобура ити хоһоон күрэхтэрэ эҥин ыытыллаллар, кэпсээн күрэхтэрэ ыытыллаллар. Онтон ити Валерий Чиряев аатынан эпиграмма күрэхтэрин хайда эмэ гынан тэрийэн ыыппыт киһи диэн санаа баар. Сөп? Ити курдук аттыбар Евдокия Николаевна олорор, кини эмиэ учуутала. Бочуоттаах иннилаҥ олорор, киниттэн кыратык аҕыйах тылы эмиэ Евдокия Николаевна Бабаранова, да? Мен биир эрэ этиигэ этэбинчэ. Ити үһүс отутус сылларга хоро ыччаттара ити тыымпа эҥээринэн, тэҥкэ эҥээринэн оттуу сылдьаннар ходуһаҕа ханнык баара дойдуга буоллаҕа дии. Кылгас сис ыккардытыгар иһиллэр гына кыыс уолу хоһуйуута, уол кыыһы хоһуйуута ырыаларын дьээбэлэ хооболоон ыллаһаллара иһиллэр гына ыллыыллар эбит. Ол иһин буоллаҕына бу оттон ханнык баар уһуйааччы норуоттан тахсар, ол тылынан тылынан-өһүнэн кэпсэтэр, күлэр, хаадьылаһар хоһуйсуу ырыатынан кини ити чэпчэки баҕайы тыллар диэн тыллар өйдөбүлүгэр ол норуоттан бэйэлэрин истэриттэн һитигирдик талааннар үүнэллэр диэн санааҕа этээри гыммытым. Онотон ханнык баар үһүйээччини көрдөххүнэ бу бэйэтин дойдутун, бэйэтин дьонун кими киллэрэр эбитий диэн урукку ол 5 сыллааҕы дакылаакка этинэрбэр чэ иһин үс хас сиргэ бу хоротон хирин аата иҥин баар тыымпы диэн тыллар көстөн ааһаллар оттон уонна ити бииргэ төрөөбүт балтыта баарыттан биһиги испитигэр үөрэбит холобур Николай Габышев хоһоонноругар кэпсээнигэр хомустаах хоруллар дуоһуох дуу диэн көрөн ааҕан көрдөххө иһин испиэскэ хайата эмиэ ахтыллан ааһар хоту дойдуттан испиэскэ хайатыттан испиэскэ булулар диэн ону дьиҥнээҕи буллана хомустаах турар сирэ бүтүннүүтэ икки хас биэрэстэ барыта испиэскэ хайалаах. Итигирдик онон буоллаҕына суруйааччыларбытынан оттон төрөөбүт дойдубутугар оҕолорбутугар бу биһиги дьоммут маннык үөскээн олорон сылдьыбыт сирдэрэ диэммит ити хоро хоро суолун хоролор айаннаабыт суолларынан диэн 2000 улуу хоролор суолларынан диэн 2005 сылтан лааҕыр тэрийбиппит уонна сыалбытын ситэммит Бурятияҕа бара сырыттыбыт. Хоролор суолларынан диэн онон буолна биһиги Валерий Чиряевпит эмиэ хоро буоллаа диэн. Хоро диэн тоҥус мончуруур тыллаах омуктары кыттары дьүөрэлээх омуктара эбиппит диэн санаалаах эргийэн кэллибит. Үчүгэй экспедицияны тэрийбиттэрэ иһиппатта. Тыллар тылгытын үөрэтэн уонна хантан хааннаахтарын, кимтэн киннээхтэрин билэн оҕолоргут өссө хайдан киирэн барыахтара буоллаа дьэ ити инник үөрэппиккит. Биһи хоробутугар 10 аҕа ууһа баар. Ол 10 аҕа ууһун төрдүн ууһун суруйдахха өссө дьоһун булуу буоллаҕа дии. Дьэ биһи билигин аны истиэххэйиҥ биһиги тыыннаах поэт бэйэтин тыыннаах тылын. Бу национальнай көрдөрөр-иһитинэр хампаанньа НВК Кыһыл көмүс фондатыттан кини поэт тыыннаах куолаһын ыыппыттара ону истиэххэйин. Атастарбар саҥарбакка тоҕо өр сынньамматах хонукпун аан тыла суох истэн көр айбыт кэрэ тойукпун. Бөлүүн баттах муҥхайбыт, тыын көрөн тоһуйдум, ыллаабатах ырааппыт ыччаттарбар хоһуйдум. Ыллаатар дии-диилэр ыаһах хаадьы гыналлар, сүрэх бэлэм уолаттар оҥорбукка дылылар. Кырыйдарбын даҕаны, кылыйыахпын баҕардым, кыталыктыыр ырыаны кыҥкынатын атаардым, тылын билбит сататын тыыннарынан баҕатын. Атаһыам үөрэх суолунан аргыстаспыт кэриэспин Таптыыр сүрэҕим суоһунан туойар ырыам этиэхтин, кинигэ хаһыат арыйан, күннүктээн үөрэтэрбит, Сырдык үөрэх суолун тутан Саҥата буолан Күннэй күргэлэр көрүлээн, күөх кырыска тустарбыт, көҥүл олох дьолун билэн, көрүүнү улаатарбыт. Кылгы куобах буур тэйэн, кырдал устун сырсарбыт, сылайан хонууга тиэйэн сынньалаҥҥа аһытарбыт. Атаһым хаһан баҕарар, аччыгый сааспын өйдүөм, оҕонньор да буолар һааспар Дьэ ити тыыннаах куолаһын истэн аһардыбыт атастарбар диэн оттон оҕо аймахха ыччакка анаан хоруйбут хоһоонун. Билигин бу мин аттыбар эмиэ олорор туох кырдьаҕас бэтэрээн, суруналыыс, Саха сирин биир гына кэрийбит Валерий Георгиевич Чиряевтыын тэҥҥэ элбэх командировтарга бииргэ сылдьыбыт, Саха сирин суруйааччы суруналыыстарын сойууһугар отуттан тахса сыл үлэлээбит, сойууһунан сойууһун бэрэссэдээтэлэ буолар Борисов Иван Васильевич. Кинини истиэххэйин кэпсээни. Наакка Үөһээ Бүлүүлэр дорооболорум. Үөһээ Бүлүү дьонноро миигин билбэттэр. Мин оҕо сылдьаммын арахпытым алта уонна тахса сыллааҕыта. Онон Үөһээ Бүлүү киһитин көрдөхпүнэ даҕаны билбэт. Үөһээ Бүлүүлэр миигин көрдөхтөрүнэ даҕаны бу Үөһээ Бүлүү киһитэ буол диэннэр санаабаттара чуолкай. Ол эрэн дэм-дум сылдьыбыт киһи этэргэ дылы арахсан баран тулаайах киһи быһыытынан мэнээх барбат-кэлбэт ханна сорудах баарынан онно сылдьар этим. Булаана икки-үс хонон ааһар этим инньэ гынан миигин билэр киһи билигин лаппа аҕыйаан турар диэн саныыбын. Так, Валерий Георгиевичтыын билсиһиим маннык этэ. Миэхэ дьиэбэр күтүөтүм Көстөкүүн Испирдинович Чирээп кэлэн түһээччи. Көстөкүүн Испирдинович кэргэнэ Балагая Афанасьевна мин эдьиийим. Балагая Афанасьевна ийэтэ уонна мин ийэм аҕас балыстыылар. Онон уруулуу буоламмыт Көстөкүүн Испирдинович миэхэ кэлэн түһээччи. Арай биир, биир кэмҥэ Көстөкүүн Испирдинович кинигэтин суруйа бүгэн олорон, мин дьиэбэр бүгэн олорон, машинкалаах кэлэн олорон кинигэ суруйда. Ол онтон эттэ: «Маай бэрэһинньигэ буолла. Кырата кынньаныахха Бар манна дьээдьэбэр Валерийга баран кэлиэххэ диэтэ. Мин оччолорго елочка маҕаһыын аттыгар олорор этим. Кини автобуска олороммут стадион аттыгар мас дьиэҕэ олорор киһиэхэ маай бэрэһинньигэр кэллибит. Онно кэлэн дьэ Валерий Георгиевиһы кытта аан бастаан билсиһэн турабыт. Ол кэнниттэн онно-манна көрсүһүүбүт элбэх, араастаан кэпсэтии, онно-манна истэ-истэ Валерий Георгиевич эпиграмма иҥин этэрин истэн наһаа үөрэр этим. Арай дьэ биир кэм ханнык эрэ юбилей буолла, хас сааһа эбитэ буолла, арай онно кини бэйэтин көлүөнэ дьонноро Амма Аччыгыйа Күннүк Урастыырап кэлбиттэр. Атын суруйааччылар эмиэ бааллар этэ. Ити улахан оҕонньоттору өйдөөбөппүн хаалбыппын уонна Өссө профессор Георгий Прокопьевич Башарин кэлэн олорор. Дьэ, Ильин Петр Ильич диэн Холбос председателин тутууга солбуйааччыта Нам оройуонун киһитэ Валерий Георгиевич айымньытын ырытан үрдээх үчүгэй дакылаат оҥордо. Ону бу инженер-строитель киһи Звука иһиллибэттии. оҥоруута хайдах эрэ дьоҥҥо сонуннук иһилиннэ быһыылаах. Онно олорон дьоннор кэпсэтиилэрэ бу Валерий Георгиевиһы эҕэрдэлээһиннэрэ буолла. Онтон Георгий Прокопьевич дьэ туран тыл этэр. Дьэ, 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 дьэ. Валерийдиин да биһиги өр сылларга билсибит, доҕордоһобут. Бу сүрдээх улахан чиэһинэй киһи. Олуур киһиттэн үс солкуобайда ыллаҕына онтугутун төннөрүөм диэтэ хайаан да төннөрөр диэн. этэн турар. Ол курдук кини чиэһинэйин, бу кини ыраас дууһалааҕын туһунан Георгий Прокопьевич олус үчүгэйдик уһуннук тыл этэн турар. Онон бу кини кинини маннык дьоннор холобур ол Амма Аччыгыйа, Күннүк Ырастыырап, Георгий Прокопьевич Башарин курдук дьоннор кэлэн бу үлүгэр эҕэрдэлээһиннэрэ мээнэ буолбатах. Этэргэ дылы мээнэ киһи үбүлүөйүгэр кэлэн олорбот оҕонньотторо буоллаҕа дии. Аны мин үлэлии олордохпуна Валерий Георгиевич миэхэ үлэбэр киирэр, ону маны кэпсиир. Арай бэйэтин олоҕуттан биир түгэни кэпсээтэ. Этэр, эдэр аҕам өлөөрү сытар диир, сурах кэллэ, кэлэн көссөн бардын диэн эппитигэр дьэ бардым диир. Куорумакыга тиийбитим, арай муус уста турар диир. Ханнык даҕаны суол суох, хайдах буолабыный диэн санаан бараммын, ураҕас ылан баран муустан мууска ыстанаммын, мууһу халбарытаммын, уҥуоргу биэрэккэ чаллыр биэрэгэр тиийдим диир. Аны бу уол дьэ өлүө диэннэр дьоннор Куоруму биэрэгэр Арсуус ыскылаатын аттыгар тураннар көрөн тураллар диир. Мин дьэ ол ураҕаспынан тирэнэ-тирэнэбин муустан мууска ойуоккалааммын син сиргэ тиийдим. Эргиллэн көрбүтүм дьоннорум тураллар этэ диир. Ордук бараммын аҕабын көрсөн бүтэһик суулар атаарбытым диэн кэпсээн турар. Бу сүрдэ хорсун киһи эбит. Бу мээнэ билии туох да буолбут холобур биир макиһини эдэр киһи бу муста муска ойуоккалааҥҥын өрүһү туора эрэ диэтэххэ арааһа бу киһи төбөтүнэн ыалдьыбыт быһыылаах киһини байылаахха киллэрэ сатыыр диэхтэрэ. Оннук үлүгэрдээх түгэҥҥэ я Валерий хас суох киһи киирэн бара турдаҕа дии. Уонна уҥуорга биэрэккэ тиксэр. Ити биир. Аны Валерий Георгиевич этэр бу Есения тылбаастааһыҥҥа миигиттэн ордук тылбаастаабыт саха киһитэ суох диир. Хэмэн Уруупап тылбаастыы сатаан баран кыайбатаҕа. Кинилэр хараахтардара атын. Ол иһин кини өйдөспөттөр сатаан тылбаастаабат. Есенин уонна мин хараахтарым маарыҥнаһаллар, ол иһин мин кинини холкутук тылбаастыыбын диир. Аны Есенин холор Анна Синегина туһунан кинигэтин тылбаастаабытын сахалыы тылынан кинигэ буолан тахсыбытын Есенин музейыгар ол мин кинигэм сытар диэн туох да үчүгэйдик астына астынан аҕан кэпсээбитэ. Ити тылбаас туһунан кэпсэтиитигэр кэпсээһинигэр. Аны туран Саһыл сыһыы туһунан айымньытын туһунан этэр. Дьэ былыр туохтаатым саһыл сыһыы туһунан устуруода иһин көрүстүм, кэпсэттим бэйэм билэр дьыалам саһыл туһунан пьеса суруйарга сананным диир. Онно хайыыбын диэн суруйа сатыыр сылдьабын туохта тохсубат арай Эдэр бассабыык хаһыат оччотооҕу Эдэр хомуйус бастакы аата Эдэр бассабыык. Бу хаһыакка оччотооҕу кырдьаҕас биллэр журналистар, ол быыһыгар профессор Авсентий Юрьевич Мординов эппиэт секретарынан үлэлээн ааспыта. Онон бу хаһыакка дьэ кини эрэ кэлэн кэлбитигэр уолаттар ыланнар биир хоско хаайан ааспыттар. Уонна Ханна да тахсыбат гына хайан баран таһыттан хатаан бараннар суруй диэн буолбут. Ону да күнү быһа суруйан аны тугунан аллараннан хайаҕас баарыгар ол суруйбутун биэрэр. Ону дьоннор бэчээттээннэр хаһыакка таһаарбыттар. Ол курдук хас да күн олорон бу пьесаны суруйдум. Инньэ гынан ол эдэр бассабыыктар миигин суруйтаран тураллар диэн ахтан турардаах. Уонна бэйэтэ туох диир этэ. Өссө биир түгэни кэпсиир. Үөһээ Бүлүүгэ дойдутугар үлэлиир дьон оччотооҕу дьон оттон үөрэҕэ үөрэхтээх киһи аҕыйах буоллаҕа дии. Суукка адвокаттыыр эбит. Биир Иннокентьев диэн Ньурбаттан төрүттээх киһи кыра үөрэхтээх, аҕыйах ыйдаах куурсу барбыт киһи судьуйалыыр үһү. Валерий онно диэн адвокат буола сылдьан бу судьуйатын хооһорҕотор эбит. Киһитэ сүрдээх өһүргэс киһи диир. Ол иһин дэлби киһибин хооһорҕоттохпуна өһүргэнэн кыыһырар да кыыһырар оччоҕуна суут уурааҕын таһаарыыта сүрдээх интэриэһинэй диир. Киһини барытын кыра да буруйдаах буоллаҕына 20 сылга уурар диир. Дьэ ол курдук бу киһи 20 дьыалата көтүллэн кэллэ. 20 киһиэхэ сууттаабыта 20 сылга биэрбит диир. Ону барытын көтөр дьыалатын көтөрөн ыыппыттар уонна үлэтиттэн устан дойдутугар ыыппыттара. Ханна барбытын кэнники билбэтим диир. Аны туран ол сууттанааччыларыгар биир киһи холкуос ынаҕын уоран сиэбит. Дьэ ону эттим дииргэ кимиэхэ да этиэм суоҕа. Эн ынаҕы уоран сиэбитиҥ дуо диэн ыйыттым диир. Ону сиэбитим диэбит. Ону эппит эн суукка киирэҥҥин адьас билинээйиккин, адьас сиэбэтэм дии тураар. Оччоҕуна көстүөҕэ диир. Ол киһитин дьэ сууттаабыттар. 20 сылга уурбут бу судьуйата. Ааһынныбыт диир. Дьыалабыт көтүллэн кэллэ, киһим сууттан босхолонон турар диир. Ол курдук бэйэтин биир олоҕун түгэннэрин кэпсиир этэ уонна бу суруйааччылар кэнники этэллэр эпиграмманы суруйууга Валерий Георгиевичтан ордук уус тыллаахтара, хомоҕой тыллаахтара түргэнник этэринэн хайаларыгар да тэҥэ суох этэ. Оччолорго ити суруйааччылар бэйэлэрэ аҕыйахтар көрүстэхтэринэ эмиэ үөрэ-көтө ардыгар бэйэлэрин саха дьонноро буоллаҕа дии хаадьылар игин буолуохтаахтар. Онно Валерий Георгиевич уус тыллаах оҕолорго этэн биэрдэрэ буолуо. Аны биир түгэни кэпсээн турар. Күндэни кытта биир дьиэҕэ олоробут диир. Күндэ ыалдьан ыараханнык сытар диир. Адьас отааран Күндэ өлөн хаалла диир. Арай Күндэ туох да элбэх харчылаах диир. Бартыбыаллар хаалан сытар диир. Арай киһим өлөн хаалла, ыламмын дьэ мас ороҥҥо сытыаран бараммын суорҕанынан сабан эбистим. Уонна хаччылаах бартыбыалын бэйэтин мурун анныгар тэбэн эбистим диир. Онтон тахсаммын дьонтон иэс ыламмын биир бытыыкка водканы истим диэн кэпсээбитэ. Ити олоҕун биир түгэнэ. Онон Онтон рускоттаабатах Онтон рускоттаабатах. Онон туран өссө Николай Егорович эн учууталга Никита Спирдиновичка биэрбит. Ону Никита Спирдинович буоллаҕына дойдутугар Сунтаарга күндэ аймахтары ыыппыт. Ону туран кэнники Валерий Георгиевич ардыгар эн ыыппатах буолуохтааххын диэтэҕинэ ону ыыппытым докуменым баар диэн ону кэпсэтэллэр. Өр баҕайы көрдөөн квитанциятын булар. Квитанциятын көрдөрөн булбут. Оҕурдук түгэн баар. Онон бу өлбүт киһи хаччытыттан биир бытыыкка сөп буола хаччыны ылан атын киһи эбитэ буоллар иһэн эбиһиэн сөп эбит да диэн билиҥҥи киһи эбит баҕар онно айыргыы уота кини урукку киһи да утаата буолан айыырга айыыргыыр уонна хайдах эрэ бэйэтэ билэр доҕоро атаһа киһи бииргэ олорор киһитин өлбүтүн кэннэ курдук куһаҕан быһыыны оҥоруон адьас баҕарбат буолла бэйэтэ сүрдээх чиэһинэй көнө баҕайы киһи буоллаҕа дии ол курдук онон Чирээп аны туран бу Үөһээ Бүлүүлэргэ холобур Хоролорго бэйэм биир бэйэм санаабын этэбин. Эһиги убайгытыгар Уонна кини балта Вера Георгиевна үтүөлээх учуутал ити нэһилиэк баһылыга этэ, Үөһээ Бүлүүгэ бастакы үтүөлээх учуутал буолбут. Ити ити дьоннорго эһиги хайдах эрэ гынан уопсай памятник оҥороргут буоллар диэн. Өссө биири бу тылбааска үлэлииргэн туохтаах балыксыт туһунан Пушкин историятын тылбаастаабыт. Тылбаастаан бүтэрбит, ол гынан баран «Старик со старухой жили ровно 33 года» диэн этиигэ кэлэн мунааран хаалбыт. Ол курдук илдьэн дьэ мучаан буолла диир. Адьас хайдах даҕаны буламмын эппэккэ эрэйдэнэ сылдьаммын Союз писателей кыһын киирэн кэллим. Киирбитим арай күннүк Россияра үлэлии олорор диир. Хайа бэйэбин туохун оннаах этэ. Тугу үлэлиигин? Это бу Пушкин тылын тылбаастыы дьонуна биир устулуоханы кэҥээн булбаккабын диэри бөҕөнү көрдүм дииллэр. Күннүк Россияны бэтэн биэрбит. Ону иһиттим даҕаны үтүлүктээх бэргэми ыллым да таһырдьа ойдум. Уонна хайдах эрэ сурунан олорор курдук этэн биэрдэ. Билэрбинэн олорор курдук диир. Аны биир түгэҥэ буоллаҕына ким Дьон Яҥалы Чурапчыттан киирбит. Эмиэ Евгений Онегины тылбаастыы сылдьар. Дьэ ол сылдьарын икки строканы сатаан тылбаастаабакка эмиэ бүтэрим. Онтугутун эрэ куоракка киирэн дьон Яҥалы Валерий Георгиевиһы көрсө түспүт. Көрсөннөр кэпсэппиттэр уонна Валерий Георгиевич Пушкины тылбаастыыр Мин эмиэ Евгений Онегин тылбаастыы сылдьабын хайдах этэй? Онно икки строканы сатаан тылбаастаабакка эрэ көрдүм диэбитигэр ону нууччалыы эппитин Валерий этэн биэрбит уонна ону дьон дьоҥҥо үөрүүтүттэн ол сразу оччотооҕу куоракка биир Северный диэн ресторан баар этэ, ол ресторан турбут сирэ билиҥҥи Ил Түмэн дьиэтэ турар. Ол онно бараннар ол түгэни бэлиэтээбиттэр. Ол курдук Валерий Георгиевич кэпсээн турар. Кини вообще киһи быһыытынан сүрдээх гына судургу, ыраас дууһалаах киһи этэ диэммин сыаналыыбын уонна ити бэйэм кыра ахтыыбын суруйаммын Кыым хаһыакка биэрбитим таһаараллар да таһаарбаттар да дьону билбэтим этэгирдик. Онон Үөһээ Бүлүүлэр бу убайгытын ахтан ахтан санаан ааспыккытыгар махтанабын. Уонна эһиги үлэҕит-хамнаскыт ситиһиилээх буоллун, олоххутугар үлэҕитигэр-хамнаскытыгар дьоллоох буолуҥ. Иван Васильевич сүрдээх элбэх баайыны биир-икки түгэн диэн баран элбэх түгэннэри кэпсээтигит. Махтанабыт. Туох билигин буланы биһи истиэххэйиҥ эрэ эмиэ бу Валерий Георгиевич биир хоһоонугар эмиэ сүрдээх үчүгэй ырыа баар. Бу ырыан мелодиһа Игнатий Слепцов. Доҕорбор диэн ырыаны истиэххэйиҥ. Туоҕа куһугубаттыһан таптыыр киһим буолбаарый, Көтө да дьаадайбанан көстө сүтэн хаалбатый. Арыт күүтэрбинэн ахтар саныыр кэмнэрбэр Үйэх төлөҥө сууланан күлүгэ тиийэн бу кэлэр. Баҕар күн, баҕар саас, баҕар көмнөх түүтэ, Үүт миигин күндү чаас, кэрэ дьикти мүнүүтэ. Тоҕо куруйбатыйан таптыыр киһим буолбарый, Көтө да дьаадайбанан көстө сүтэн хаалбатый. Үчүгэй баҕайы ырыа дии. Бу биһаны Салтуона сыллардаахха. популярный ырыа быһалаах ти. Ити ити биһиэхэ туох баар Чилиэмик баар Толя Слепцов кини аҕата Игнатий Игнатьевич диэн кини Анатолий Игнатьевич Анатолий Игнатьевич Слепцов диэн бу соторутааҕыта аҕыйах сыллааҕыта Хойууска киирбит Байыт аҕата Байыт даҕаны прозаик ордук прозаик быһыытынан билиннэ. Хирург идэлээх. Нууччалыы уруйар, сахалыы дуруйар. Дьэ билигин Кини биһиэхэ аҕатын ыраларын музейга бэлэхтээбитэ бу соторутааҕыта. Дьэ биһи билигин тылы биэрэбит Елена Робертовнаҕа кини иһиттибит бары бу туох кинигэлэр икки чаастаах улахан бу Чирээйэпкэ кинигэлэри оҥорон сиптээн таһаарбыта. Ону дьэ биһи истиэххэйин кини кэпсээнэ. Иһиллибэт. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү төгүрүк остуол кыттааччылара мин Елена Робертовна Роберт Валерьевич Чиряев улахан кыыһа буолабын. Биһиги бииргэ төрөөбүт иккиэбит. Мин идэбинэн учууталбын, нуучча тылын учуутала уонна иккис идэм иитэр үлэҕэ директор солбуйааччынан үлэлээтим. Уопсайа 32 сыл оскуола үлэлээтим. Бу бу идэни таларбар мин билигин бу сааһыран сыл кэмэ аастаҕын аайы толкуйдаан көрөбүн. Тоҕо эрэ мин бу идэни тоҕо мин таллым диэн. Мин бэйэм ийэм холобур бухгалтер, аҕам бэйэтэ мин кыра эрдэхпинэ өлбүтэ. Ол гынан баран холобура бу идэни таларга иһин биир киһи хайда эрэ бэйэтигэр сыһыаннаах буоллаҕына, туора иитии боппуруоһа дьиэҕэ баар буоллаҕына, оччоҕуна эрэ биирдэ бу идэни киһи талыан сөп диэн санааммын маннык диэн толкуйга кэллим кэлин биһиги эһэбин кытта Валерий Георгиевичтыын оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэрбэр наар суруйсар этим. Дьэ нэдиэлэ аайы эһэбиттэн сурук кэлэрин күүтэр этим. Холобура, кини суруктар ол кэмҥэ нэдиэлэҕэ үс-түөрт күнүнэн кэлэр этэ. Бу Дьокуускай куораттан. Ону дьэ нэдиэлэҕэ иккилии сурук, биирдии сурук кэлэр, эбэһээт эһэм эппиэттиир этэ. Итинник суругунан суруйсаммыт дьэ мин олох оскуоланы бүтэриэхпэр дылы суруйсар этибит. Мин санаабар бу кини бу эпистолярный жанр диэнинэн миигин иитэн таһаарда диэммин учуутал быһыытынан. Учуутал быһыытынан бу идэҕэ кини миигин угуйда нуучча тылын учууталыгар диэн. Бэйэтин идэтигэр холобура бу угуйан миигин бу идэни таларга көмөлөстө диибин. Онон кыра эрдэхпинэ улаханнык улахаҥҥа уурбат этим. Мин эһэм суруйааччы диэн өйбөр да суох этэ. Мин санаабар кыра эрдэхпиттэн Александр Сергеевич Пушкин остуоруйатын Өлбүт царевнаны сахалыы ааҕарбын мамам ааҕан биэрэр этэ. Олох кыра эрдэхпинэ онтон оскуолаҕа да киирэн ааҕар. Санаабар наар Пушкин бэйэтэ сахалыы саҥарар диэн өйдүүр этим. Олохтоннук толкуй суох этэ. Онтон кэлин били улаатан дьэ туохтаан көрөн истэн бараммын өйдөөбүтүм. Бу тылбааһы оҥорбут эбит мин эһэм диэн. Ону эһэбэр уонна эбээбэр Марфа Егоровнаҕа каникул кэмигэр уонна сайыҥҥы сынньаламмытыгар киирэр этибит. Онно буоллаҕына эһэм миэхэ Инник ыҥыран ылан остуолга турар бэчээтинэй машинкалаах этэ, онно олорон дьэ бэчээттиир этэ, пепельницата остуолга турар этэ, табаҕын онно дьэ маннык тииһин быыһыгар кыбыта-кыбыта дьэ буруолата-буруолата ыҥыран ылан дьэ ити хоһооннорун ааҕар этэ уонна остуоруйалары туох тылбаастарын чинник ааҕан биэрэр этэ. Ону мин имэ бахаҥа аахайбат этим. Онтон кэлин дьэ улаатан баран арай биирдэ эһэм Исиэнини тылбааста сылдьар кэмэбит. Онно Шаганы диэн хоһоону олох наһаа үчүгдүк ааҕан биэрбитин наһаа өйдүүбүн. Кини куолаһа күн бүгүҥҥээҥҥи ылы миэхэ холобура хаалан хаалбыт. Кини куолаһын тембра. Ол кэннэ дьэ мин дьэ ол Сергей Есенини ыламмын ааҕаммын да Шаганым барахсан Шаганым инник диэн да ити ити куолас туга миэхэ олох хаалан дьэ кэнники ыламмын ааҕаммын үчүгэй баҕайытык Есенин айымньыларын кытта сахалыы билсэммин да оччо кырдьык даҕаны дьикти тылбаас эбит диэммин. Онтон кэлин институту бүтэрэн бараммын үлэлии Хамааттаҕа 18 сыл үлэлээтим Хамаатта оскуолатыгар Намҥа. Онно үлэлии сылдьан Хас сыл аайы бу күн 19 чыыһылаҕа ахсынньы 19 күнүгэр наар эһэбэр анаан аһаҕас уруоктары ыытабын. Бэһис кылаастан 11 кылаас тылы. Кини тылбаастаабыт хас биирдии холобура хоһоонун, хас биирдии поэматын барытын кылаас кылаас класстарга сааһылааммын, туспа программалааммын бу уруоктар буолаллар. Бу уруоктарга миэхэ наар кыттыыны ылар этэ кини үөрэнээччитэ Василий Ушницкай, Сэки. Кини анаар ахтан ааһар этэ Валерий Георгиевич биһини үөрэтэ сылдьан олус сытыы тыллаах этэ. Уонна кып-кылгастык түптүргэнник биһиэхэ анаан дьэ ким кирдээх кэлбитин, ким тэтирээтэ хайдыбытын, ким уруогун үөрэппэтэҕэр дьэ кылгас хоһооннору, эпиграммалары ааҕан биэрэргэ. Дьэ биһи ол кэнниттэн түргэн баайдык дьэ күлэ-үөрэ бэйэбит сыыһабытын көннөрүнэр этибит диэн ахтан ааспыта. Ыллаа миэхэ сиэстэрим диэн хоһоонун эмиэ миэхэ уруокка Елизавета Михайловна Касьянова бэйэтэ бэлэмнэнэн кэлэн эмиэ Дом Василий Васильевич домбраҕа оонньуур Елизавета Михайловна ыллыыр этэ уруокка. Кинини гынан холобура оҕолор мин үлэлээбит сылларбар мин үөрэппит оҕолорум Валерий Григорьевич Чиряев айымньытын кытта кини үлэтин кытта элбэҕи билсибиттэрэ. Күн бүгүҥҥү ангелла холобура көрүстэхпитинэ кинилэр ахтан ааһаллар, оннук уруок буолбута дии диэннэр. Атар бэйэм холобура эһэм туһунан уонна ахтан ааһыахпын баҕарабын. Кини характерын, дьэ бу кырдьык бэйэтэ дьиибэ-хообо, мэник баҕайы этэ, кыра оҕо курдук этэ. Эбээ буоллаҕына, эбээ Мааппына ас астыыр бирэски буһарар этэ, дьэ ол бирэскитэ духовка буһарар. Уонна ханыыр этим. Намҥа баар эбэм холобура арыыга буһарар буоллаҕына, куоракка баар эбэм духовка буһарар. Онтон билигин санаан көрдөхпүнэ, бу эбээ Марпа эһээ доруобуйатын туһунан наһаа үчүгдүк холобура эрдэттэн толкуйдуур правильное питание диэн арыыта, сыата суох сөпкө олох режиминэн аһыыр этэ. Кини мин олох өйдөөбөппүн, эһэм улахан бай истээҕин дуу, эбэтэр кини ыалдьан ол туора куттаҕы ыалдьан дуу, чэ итинник курдук туохтарга иһин олох туохтан проблемата суох этэ. Доруобуйатын ол эбэтэр эбэм наһаа көрөр эбит. Уонна кини наар Эбээ буоллаҕына эһээ таҥаһын сууйан-тараан, хаһан баҕарар эһээ наар ыраас таҥастаах, оттон биирдэ эмит ханна эмит хайа түспүт бүрүүкэтин хайа түһээччи эмиэ мэник буоллаа дии. Ханна эмит хайа тардан кэлбит буолар дьон онтуутун ылан дьэ эмээхсиэн дьэ бу маны абырахтыахха диэн биэрэрин өйдүүбүн уонна эбээ ылан түргэн баайдык иннэлээх сабынан тигэр этэ. Уонна оттон элбэххэ холобура эһээни эһээҕэ элбэххэ көмөлөспүтэ диэххэ, холобура ити туох баар үлэтигэр хоһоон кини үлэ эбээ үлэлээбэт этэ, ыалдьар этэ. Ону олорон холобура эһээ туох баар библиотекатын дьаарыстыыр, остуолга турар кумааҕытын эмиэ дьаарыстыыр. Итинник гынан холобура улахан көмөнү оҥорбут дии саныыбын. Биһи билигин холобура бу сиэннэриттэн мин учуутал идэлээхпин уонна кини ииппит кыыһа Любовь тетя Люба Бартахан ой туох Бэдикистээххэ бааллар. Ол кини сиэннэрэ икки кыыс эмиэ нуучча тылын учууталлара. Биир кыыс манна Таня кыыһа 13 школа куоракка нуучча тылын учуутала үлэлии сылдьар. Ити курдук биһиги билигин холобура төһө даҕаны эһэбит өр сылларга биһигини кытта суох да буоллар, син биир биһиги хайдах эрэ кини сыдьаана бу учуутал буоларга иһин биир бэриллэр эбит диибин. Тоҕо диэтэр то хайдах эрэ иитии дьиэҕэ иитии суох буоллаҕына иһин биир көлүөнэттэн көлүөнэҕэ дьиэни дьиэҕэ иитии баар буоллаҕына көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр эбит. Оннуттан туох диэн ахтан ааһыахпын баҕарабын өссө биири эһэ бэйэтэ уопсайынан кырдьык чиэһинэй баҕайы ыраас баҕайы киһи этэ диэн биирдэ буоллаҕына биһиги мин кыра сылдьан өйдүүбүн туохха пааркаҕа барбыппыт. Онно карусель баар этэ. Ол карусельга хатааһылар буолар. Дьон өйдүүбүн ат карусельлэр бааллара. Онно буоллаҕына киирэрбитигэр өйдөөппүт хас хаччы эбитэ буоллар. Но Эбээ хаччылаан ыытар этэ. Ону дьэ кини ол хаччылаан ыытан ыыппытыгар дьон биһини биирдэ хайдах эрэ алхаска хаччытын хаһарбыттара дуу чаха билбэтим хайдах гыммыттара дьэ эһэ төннөн кэлэн или умнан төлө төлүөн умнан кээспитэ дууну эһэ төннөн кэлэн ол хаччытын төлөөбүтүн өйдүүбүн. Итини курдук түгэннэр бааллар этэ. Тугустан аһыахпыный оттон Оҕо холобура улахан хаамай диэн ахтыыта холобура эһээ кэһиитэ буолар буоллаҕа дии эбээ эһээ кэһиитэ ону дьэ биир киирэрбитигэр эбээлээх эһээ ол кэһиилэрин хампыаты хампыат диэн ааттыыллар этэ төгүрүк то билин нууччалыы эттэххэ дража буоллаҕа дии дража кэмпиэт төгүрүк сааххай саахардаах уонна таһыгар ежиктаах коробкалаах баар этэ от күөҕэ ону бэлэмнээн дьэ ону ол хампыат диэн күндүлээн биэрэллэрин хампыат дьэби дьэби боҕо хампыатты хампыатта биэр эрэ мааппа диир этэ ону хампыат диэн мин олох просто наһаа күндүтүк саныыр этим хампыат хампыат диэн олох оһуобай тыл курдук онтон бара конфеты диэн эбит кэнники диир итинник курдук Дьэ, Лена Робертовна эһиги бу учуутал идэтин таларгытыгар эһэҕит улахан тугу биэрбит эбитти бу эпистолярный жанрга куруук суруйсаҥҥыт нуучча тылын учуутала буолан уһуйуллан тахсыбыккыт. Эһэ педагогиката диэн олус үчүгэй буоллаа дии. Туох Оттон бу миэхэ илиибэр суруйааччы Валерий Георгиевич Чиряев төрдө ууһа диэн бу күрүлгэҥҥэ урукку кэмнэргэ бу таххан турардаах эбит бу манна 15 сыллаахха. Онно буоллаҕына сүрдээх туох Исидор Николаевич Бараховтан кытта сыдьааннаах эбиккит. Ол курдук бу ийэҕит онтон төрүттээх эбитти Исидор Барахов тартан олор бииргэ төрөөбүт киһилэрин оҕото диэн аха диэн буолар эбит мин былаана оҕо сылдьан икки сыл оҕо сылдьан тиннэ олоро сылдьыбыппыт хороҕо ону туох үрдүгэр Өрүс үрдүгэр. Билиҥҥи хороҕо. Аха, билиҥҥи хороҕо. Онон эмиэ бэйэм кыратык да буоллар хорону кытта сыһыаннаахпын. Ити оскуолаҕа первай, иккис кылааска үөрэммитим хороҕо. Инньэ гынан Валер бу эһиги эһэҕит аҕата буолар буоллаа дии. Хос эһэҕит. Николай Георгиевич Чиряев бу Хоро нэһилиэгэр туох оскуола астарбыт бастакынан бэйэтэ сэттэ хостоох дьиэни туттарбыт, ол дьиэтин дьиэтигэр эмиэ оскуола астарбыт диэн ити кэпсэнэр сүрдээх үөрэҕи сырдыгы тарҕатар династия Чиряевых диэн буолар эбиккитти билиҥҥээҥи диэри. Инньэ гынан Елена Робертовна эһиэхэ үтүөнү кэрэни баҕарабыт бу эдэр көлүөнэҕэ үчүгэйкээн бэйэлээх бу эһэҕит хоһооннорун инник үөрэтэргит наһаа үчүгэй. Мин эмиэ өйдүүбүн мамам баспытаатал этэ, детсадка үлэлээбитэ, итиннэ хороҕо дьон, уонна клубка эмиэ үлэлиир этэ. Онно бу туох сахалыы остуоруйалары наар кэпсиир этэ биһи оҕордахпытына детсадка да сырыттахпытына детсадка мин хороҕо сылдьыбытым нигынан кини хоһооннорун ааҕар этэ буолла Пушкин диэн эмиэ бу тылбаастарын ааҕар эбит наһаа үчүгэй мин бу буланы тутан олоробун илиибэр эмиэ маннык кып-кылгас түгэни ааҕан иһитиннэрим нууччалыы онтон сахалыы Перед утренней зарею братья дружною толпою выезжают погулять, серых уток пострелять, руку правую потешить, сорочина в поле спешить, иль баш башку широких плеч у татарина отсечь, или вытравить из леса Пятигорского черкеса диэн. Сахалыыта маннык эбит. Аламай күн тахсыыта айанньыт аттаныыта, сэттэ бырааттыы бухатыыр, сэлэһэн бултуу айанныыр. Куһу-хааһы ытыалыы, куораччы дьону талыы, таллан кэтит санныттан татаар баһын лэкэтэ, ойууртан үүрэн, кыыллаан черкестэри кэһэтэ диэн. Ити наһаа үчүгэй дии барыта иһиттэн сахалыы хаҥар Тылбаас буолбакка бэйэтэ дьиҥ сахалыы айымньы курдук иһиллэр дии. Киһи ааҕа олорон бу сахалыы суруллубут айымньы диэн өйдүүр. Дьэ курдук Валерий Георгиевич Чиряев олох бастыҥтан бастыҥ тылбаасчыт буолара көстөр диибит. Уоннаттан бу түгэммитигэр аһаҕас микрофону диэн аны аныыбыт. Ким манна киирэн олороллор бааллар, ону ким этиэн баҕалаах баһаалыста кылгастык да буоллар бэйэҕит санааҕытын, тылгытын этэргитигэр көрдөһөбүт. Баар доо ким эмит? Бар да? Аа, сөп. Ыытааччы кимий диир буоллахытына мин Халгаева Нюргуяна Викторовна диэммин итиннэ дьонум аҕам дьиэ кэргэнин көһөрөн илдьэн үлэлии сылдьыбыта сэттэ сыл олорбуппут. Папам инньэ хопкуоска үлэлээбитэ. Улаараптар игин диэн ыаллары кытта бииргэ олорбуппут. Икки уопсай икки Сельхозтехника үлэлээбитэ. Аха, аха. Маннык тэрээһэ туттубута, ол тэрээһэбитигэр үрдүнэн маннык уот линиятын остуолбата ааһар этэ, аа букуба курдук оннук тэрээһэлээх этибит. Аттыбытыгар буллаана таҥара дьиэтэ баар этэ, онно кииримэҥ да кииримэҥ диэн бүөлүүллэр этэ. Ону бэҕэһээ Дария Николаевнаттан ыйыппытым, ити церковный приходской оскуола эбитэ буолуо дуо, таҥара дьиэтэ курдук баар этэ диэбиппэр, суох, ол Куорамыкыга Үөһээ Бүлүүгэ церковный приходской оскуола арыллыбыта диир. Ити таҥара дьиэтэ баар этэ, ол таҥара дьиэтэ көтүллэн эрэрдэ биһи даже көрө эрдэхпитигэр. Эрдэхпитинэ дьэтиннэ кииримэс үрдүгүтүгэр сууллан хаалыа диэн буолар этэ. Дьэ бу биһиги түмүктүүр чааспыт чугаһаан кэллэ. Дьэ инньэ диэн тураммыт биһиги бу отутус сылларга аҕа көлүөнэ саастаах суруйааччылардыын тэҥҥэ кэккэлэһэн, саҥа олоҕу уруйдаан-айхаллаан, сытыы тыллаах, бэргэн тыллаах, үчүгэйкээн бэйэлээх хоһооннору, ырыалары, тойуктары дьон өйүгэр-санаатыгар иҥэрэр гына суруйбут Валерий Георгиевич Чиряев кэккэлэһэ турбут суруйааччылара Сергей Васильев, Даадар, Күндэ, Ойуунускай, Эллэй, дьэ бу дьоннору кытта кэккэлэһэ үүнэн хайдан бардаҕа дии. Инньэ гынан салгыы суруйааччы айымньылара ааҕылла турдуннар, кэпсээннэрэ кэпсэнэ турдуннар, очеркалара эмиэ ахтылла турдуннар диэн. Ону этэн аһарыахпын баҕарабын, өссө эппэккэ хаалбыппын. Мин былаана бу олох ыттыктана ыттым бу аҕыйах хонукка диэри бу кинигэни. Манна наһаа үчүгэй строт туһунан хоруйбута. Олох туох билиҥҥи оҕоттон көлүөнэ оҕо историятын билиэхтээх дии. Аха. Ону наар оттон сырдатылла ону кэпс истэ сылдьыбата буолуо. Ону хайаан даҕаны оскуола программатыгар учууталлар кылаас даты чааһыгар бу строт олоҕун кэпсээниттэн диэн сэһэҥҥэ киирбит киһи диэн очерканы баһаалыста маннык көрдөрүөхтээхтэр эбит диэн өйбөр киирдэ. Кини кинини кытта айах атан олох тутан олорон кэпсэппит ипсэппит эбит. Ол иһин бу наһаа үчүгэйдик бу очерканы хоруйбут эбит дии. Олох кырдьар сааһыгар диэри Саһыл сыһыта эмиэ ол туһунан. Аха бу хохочойу эмиэ оннук эбит бу. Олох наһаа наадалаах үчүгэй баҕайы кинигэ. Бу гражданскай сэрии түгэннэрин олох маны аахтахпытына хараххар ойуулаан туран көрдөрөҕүн. Холобура бу туох Курашов диэт кэлэн 18 хонугу быһа саһыл сыһыыга муус кириэппэс оҥостон ыппыт генерал Пепеляевы кинилэри кыайан ылбатах. Дьэ манна бары сүбэлэһэн бараннар бу балаҕан туруорбах балаҕан иһигэр байыастары мунньан строт олох санааҕытын түһэрбэккит бары балаҕан иһигэр туох баар хаппаас хаалбыт ботуруоннары буорахтары барытын уган баран туох оҥорор оҥорбуттар маннык былаах үрүҥ былааҕы ыйаабыттар Онно бэринэбит курдук бэринэн бэринэр бэйэлэрэ бэринээри оннук оҥостубуттар. Ол гынан баран ол оннук түгэн буолбатах. Бэйэлэрин кытта ол үрүҥнэр чугаһаатахтарына эстэн хаалыахтаахтар эбит. Ол оннук туох түгэн буолбатах. Дед Курашов кэлэн кинилэри быыһаан ылбыт. Онно ол түгэҥҥэ бары интернационал ырыаны Ыллаабыттар, онно гармошкалаах эбиттэр диэссе. Строд бэйэтэ кыһыл бартыһаан командир таптарбыт. Строд бэйэтэ кэлин Фрунзе аатынан байыаннай академияны бүтэрэн кырдьан саһаран өлбүт эбитти. Онно бу Стродка киниэхэ элбэх баайы туох саабылала туох Саха сирин аатыттан наҕараада хаабыла биэрбиттэр, ЯЦИР значогун биэрбиттэр диэн манна наһаа үчүгэйдик барыта уордьаннарын, мэдээллэрин биэрбиттэр диэн курулла сылдьар. Дьэ итигирдик сүрдээх үчүгэй очеркалары, сэһэннэри уһуруйан хаалбытын биһиги бу көлүөнэ сүрдээх үчүгэй туох буолар эбит бэлэх диэхпитин сөп. Дьэ итинник гынан биһиги түмүктүүрбүт тиийэн кэллэ. Аа бу презентация оҥорбуппут, онтукайбыт дьэ арыллан эрэр да. Аха, ону түргэн баайтык көрүөххэйиҥ эрэ. Улааппата да? Хайдах баарынан көрүөххэйиҥ. Бу манна ыытан сирэ Максим. Дьэ, маннык буоллун. Бу аҕата олорор иккис эрэт хаҥастан уҥа иккис олорор Георгий Николаевич Чиряев ити оскуоланы астарбыт диэн кулаактаабатахтар эбит дии кулаактааһын кэмигэр. Бу педтехникумҥа үөрэнэр сылларыгар халгы ыытан Бу хүрбэһэттэ сыллаахха Дьокуускайга үөрэнэ кэлээт кини Самыыр диэн маҥнайгы хоһоонун бэчээттэппит эбит. Ол түгэннэртэн хаартыска салгыы. Бу кэпсээбитим курдук Ойуунускай киниэхэ түөрт мөһөөх биээн холкуобай гонорар харчытын ылбытын туһунан ити ахтар. Салгыы бултуу сылдьан, бу оскуолаҕа учууталлыы сылдьан бу кэпсээннэри, хоһоонноро кинигэлэрэ, кэпсээннэрин кинигэлэрэ. Саһыл сыһыы диэн ити кинигэтэ туспа бэчээттэнэн тахсыбыта ити 30 сыллаахха ити турар. Тылбаастарын кинигэлэрэ хорҕото. Халгы баран иһиҥэрэ. Ыытан ис. Бу суруйааччылары кытта иэстэргэ куруук кыттар эбит. Бу тылбаас туһунан санааларын хоруйбут. Поэтическай тылбаас искусствота сүрдээх уустук уонна чэпчэкитэ суох дьыала диэбит. Манна аанньа ахтыбакка дьалаҕайдык сыһыаннаһыы туһаныы туһаны аҕалбат тылбаастар айымньыгын бэрт өртөн эккэр-хааҥҥар иҥэрэн, кини ис хоһоонун уонна стилин бары ымпыгар-чымпыгар тиийэ дириҥник өйдүөххэ наада. Автор биитэр кини геройа хайдах тыллааҕын-өстөөҕүн, быһыытын-майгытын алҕаһаабакка өтө билиэххэ наада диэн хоруйбут ити. Салгыы дьэ бу дьиэ кэргэнин кытта Салгыы бу Федор Корнилов 34 сыллаах хоһоруллубут эбит. Инньэ гынан бу хоһооммут туох Аҕа дойду сэриитин саамай биир долгутар ырыаларыттан биирдэстэрэ буолар эбит. Бу ырыабытын ыллаа миэхэ сиэстэрем ырыаны нууччалыы тылбаастаабыттар ити халгыытын көрдөрөрө. Тамара Ивановна Петрова кини педагогическай наука кандидата ити хаарсканы көрдөрүй итини аха кини нууччалыы тылбаастаабыт эбит спой сестричка для меня диэн бу Тамара Ивановна Петрова стилистикаҕа үлэлээбитэ өр кэмҥэ саха факультетыгар үлэлээбитэ салгыы дьэ уонна бу улахан саха сирин суруйааччыларын сийиэстэригэр кыттыыны ылбыта манна кини куруук ортолоругар суруйааччылар ортолоругар үөтэ үөрэ көтө турара кыттара диэн этэллэр хаартыскаҕа баар. Твардовскай кэлэ сылдьыбыт хаартыската бианаҕа сыллааҕы төрдүс сийиэс. Бэһис сийиэскэ кыттыыны ылбыт Семен Титович Рухов архыыбыттан. Бу көрөрбүт курдук икки чаастаах кинигэбит. Уонна бу мин Вера Семеновалыын билсэбин итиннэ эһиэхэ Хоро орто оскуолатыгар уруһуй технология учууталынан үлэлээбитэ. Үлэлиир үлэлээбитэ онтон бу кэнники начальнай кылаас учууталынан үлэлээбитэ. Кини оҕолорун бу уруһуйдарын ыыппытын көннөрү уруокка оскуола иһинэн ыытыллар тэрээһиҥҥэ оҕолорун уруһуйдаппытын көрөҕүт. Дьэ, ону хоһооннору аахтарбыт уонна ити оҕолор уруһуйдарын көрөбүт. Аҕыйахта буоллар. Сөп. Чэтигирдик бу манан биһиги түмүктүүбүт. Валерий Чиряев кини олоҕо, үлэтэ, айымньылара куруук ааҕыллар. турдуннар диэн этэбит. Үөһээ Бүлүүлэргэ барыгытыгар махтанабыт. Оннуттан инникитин даҕаны бииргэ маннык туох ситимнээхтик үллэһэргэ биһи бэлэммит. Эһиэхэ барыгытыгар үтүө доруобуйаны баҕарабыт. Кыһыҥҥы ньукуолунна таҥарата онно киттэрээбиттини он тоҕус Бүттүбүт.